Hallelujah. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he Amen. Moʻoni e Saame, ko e ʻofa ʻoku mei hia. ʻIo. ʻIkai ha ʻofa. ʻIkai ke tau moʻoni mei he ʻofa ʻa Sīsū. Ko e Tongatapu hono kolosi. ʻAho ni, ko ʻene ʻofa kia koe mo au ia. Ko e māfana hono hivaʻi mai, tamaioʻeiki e foʻi hiva. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ki he ʻEiki. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. God is good. All the time. God is good. Meʻa ʻoku tau fiefia he ʻaho. Tau kei hā atu mo tau faifekau. Tau kei moʻui. Neongo kuo mole hotau tokoua ko ē. ʻAmia. Kuo pau hono hala. Ko e kuau. Ta hoko atu e fononga. Mo fai e ngā. Ka tau lotu. Hallelujah. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi pē ʻaho. Ko e ʻaho pē ke mau fakafetaʻi. Ko e ʻaho ke mau fakamālō. Ko e ʻaho ke mau hiki pē ho huafa. ʻI ai e ʻaho te mau toe fakamuʻa mai e feituʻu ko eni. Tamai, hoʻo himi, ko e nofo muli pē. ʻIkai ha mau kolo heni. Pea moʻoni pē ʻa Sīsū. ʻOku te mau lata he māmani ko eni. ʻOku ke tuku mai homau ngaahi ui tātaha. Pea fai e ngāue. Ko ʻemau fiefia he ʻaho ko eni, koeʻuhi ko e sevāniti ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau kei kau fakataha pē. He ʻoku ke pule pē koe he māmani. Ke pule pē koe ki heʻene moʻui. Ko e lau ia ʻa e toketā, ka ko koe toketā lahi. Fakamālō kiate koe ko e tauhi ki heʻene moʻui. Fakamālō hoʻo ʻofa lahi kiate ia Sīsū. Kei hao pē loto fale. Kei hao pē fanga mokopuna. Kei hao pē fānau. Ka ʻoku maʻu e hoa mo e tuʻu tafaʻaki. ʻEiki fakamālō, ʻEiki ko e tauhi ʻoku fai ki heʻemau faifekau. ʻEiki ko ʻemau tokoni faifekau ē ʻoku lava mai. Fakamālō ko e ʻalu ʻo fai fatongia. ʻOku ke fakahaofi ke hā. Ka ʻoku maʻu hono hoa mo hono fāmili. Meʻa ia ʻoku mau fakamālō pea mau fakafetaʻi. Mau fakamālō ko e tangataʻeiki ʻo e siasi ʻa Lualau. Kei hao pē ʻEiki. ʻA e tauhi ʻa e ʻAfiona neongo ʻoku ʻikai ke lava mai. Ka ʻoku fai mai pē ʻene feilaulau mo e ngaahi tokoni kotoa pē ki he ngāue ʻEiki. ʻEiki ko kimautolu eni. Mau hapai atu kiate koe ko e kōmiti. Mau hapai atu e kau maʻu kotoa pē ʻo e siasi. Testimony ʻoku ke tuʻu mei ai ʻo lava ke fakafofonga ʻEiki. Fakahaofi ia ʻEiki. Fakaeʻa ho mafimafi he tamaioʻeiki. ʻI heʻene moʻui Sīsū. Meʻa ia ʻoku mau fakamālō. Mau fakamālō koeʻuhi ko ʻemau kau fakataha mo e kau tangata Malakai kia Makele. Mau fakamālō ko siʻi siaosi mo e faitōnunga ʻo e fai ʻa e ʻatā ʻi he ope. Mau fakamālō ʻEiki ko e tokotaha kotoa pē. Mau fakamālō ko Tiki mo e folofola he ʻaho ko eni. Mau fakamālō ʻi he meʻa kotoa pē. Talavou, mau sia ʻemau fānau he ʻaho. ʻEiki, mau kole kiate koe ʻEiki ho Laumālie. Haʻu ʻo tatau hoʻo ngāue he ʻaho ko eni. ʻEiki ka ha folofola ʻoku lea ki ai hoʻo kaunanga. Tanu e poto he ko e vale. Kae ʻeʻa ʻa e ʻAfiona ʻi he meʻa kotoa pē. Fakaaʻu pea ke fakakakato. ʻI ho kakai ʻEiki, hā hanau foaki ʻEiki. ʻA e tokoni pē ʻAfiona. Toenga e ʻaho ko eni fakakakato pea langilangi ʻi he pē ho huafa, ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Mau fakamālō pea fakafetaʻi ko e kei maʻu e moʻui, fakamālō atu ki he faifekau kae ʻumaʻā e kōmiti kei meʻangāueʻaki e finemotuʻa ko eni. Ka ʻoku tau ʻoatu e talitali fakafofonga atu mei he fāmili e faifekau. Kiate kimoutolu siasi ʻo Pētelihema. ʻOua naʻa tuku e faʻa lotu, ʻoua naʻa tuku e haʻu. He moʻoni pē ia, ʻikai ke tau ko e tuʻu hake sino ko eni, ka mei patu ki lalo. Ka te kole pē ivi mo e mālohi ki he ʻEiki. ʻOku ne lau ko ē mei he motuʻa ko ē mei Foma, ko e sino kuo popo ia. Kae kehe, fakafetaʻi pē ki he ʻEiki meʻa kotoa. Pea ʻamanaki ko e tokoni faifekau neongo ʻikai ke lava mai. Tangataʻeiki ʻo e siasi, hola mo e kau fefine. Fakamālō lahi ai pē ki he ʻEiki. Kae ʻumaʻā e Meleʻana sekelitali, kae ʻumaʻā ʻEiki, ʻa e tangata malanga he ʻaho ko eni. ʻOku ou fiefia ke talitali lelei kimoutolu. Neongo tau ʻi ai haʻatau ʻaʻahi, siʻi fakamālō Kaheu siʻi lava mai, siʻi fakafetaʻi ko siʻi Taniela Tonga siʻi lava mai, mo siʻi Leʻo ʻOla Kaʻumaʻeki ʻa Moana. Fakamālō ki he meʻa kotoa. Ko e fakamālō meʻa talavou mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau. Pea tau sio ai ki he lelei mo e tāpuaki ʻo naʻa tau fiu ʻi he ʻomi ke fai ʻetau ngāue. ʻIkai ko e ngāue ha tangata, ko e ngāue ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku ako ai pē moʻui, ko e taimi ko ē, ko ʻene ʻomai pē ha meʻa. Ka ʻoku te nofo pē ʻo kole ki he ʻEiki, neongo ko e talitali. Ka ʻoku te nofo ke te kole ki he ʻEiki ʻa e meʻa ko ē ke fai ai ʻa e meʻa. Tā mai he Saame, ʻosi ʻaki e Saame 117, 117 ʻo pehē: Mou fakamālō kia Sihova ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa. Fakamālō ki heʻene ʻAfio ʻakimoutolu ʻa e kakai kotoa pē. He ʻoku lahi ʻa ʻene ʻaloʻofa kiate kimoutolu. Pea ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene moʻoni, tolonga ʻo taʻengata ʻene moʻoni, mou fakamālō kia Sihova. Ko e tuʻu ai pē ke tau fakamālō kia Sihova, he? ʻIkai ke toe ha taha te tau fakamālō ki ai. Pea ko fakamālō kia Sihova. He ʻoku moʻoni pē ia, he ko ia pē e meʻa. Tau aʻu mai eni ki he konga mahuʻinga taha, hono ua, ko e lī ʻetau vahe hongofulu. ʻOku tau fakamālō ki he ʻEiki, ki he meʻa kotoa pē. Ko u sio hake pē ki he folofola ko ē ʻo Malakai ʻoku pehē mai ʻi he veesi 8: ʻE kaihaʻa e tangata mei he ʻOtua, ka kuo mou kaihaʻa meiate au. Ka ʻoku mou pehē ʻe kimoutolu, kuo mau kaihaʻa meiate koe ʻi he hā? ʻI hono vahe hongofulu ʻo e meʻa pea mo e ngaahi feilaulau. Sio ki he ʻeke. Ko e hā, ʻo pehē, ka kaihaʻa mei, ʻoku mau pehē ʻe kimautolu, ʻoku mau kaihaʻa mei fē? Ko e ʻi he hā? ʻI hono vahe hongofulu ʻo e meʻa pea mo e ngaahi feilaulau. Tala mai ʻoku tau kaihaʻa. He ko e ivi pea mo e mālohi ʻa e ʻOtua. Ko e paʻanga ʻa e ʻOtua. Hangē ko e kiʻi vahe ʻoku ʻomai kiate kimautolu. ʻOku pau pē ke toʻo pē ko e hā kiʻi meʻa. Tala mai ko e foaki ʻa e meʻi vai, ʻoku ʻikai ko ha meʻa. ʻOku fakalahi mai. Toe ʻalu hake au ki he tangata malanga, vahe 119. Lī atu hoʻo mā ki he fukahi vai. Ka hili ʻa e ngaahi ʻaho lahi, te ke toe ʻilo ia. Lī ki ai. Ko e taimi ko ē hoʻo lī atu ko ha kiʻi meʻa, ke ʻilo ko ē ʻe toe haʻu e tāpuaki ia. Mo e meʻa ko ia. Ko e pehē ni mamaʻu, ʻikai ke homo ia mo e meʻa ko ia. Ko mālie ia he lea fana. Lī atu hoʻo konga mā. ʻOua naʻa pehē ʻe mole hoʻo kiʻi meʻa lī atu. ʻE toe haʻu tāpolo, tāpolo mo ʻene ʻofa. Meʻa ia ʻoku tau fakamālō, ʻo tau fakafetaʻi ki he ʻEiki he meʻa ko ē. Fakamālō ko ʻene ʻofa, fakamālō ko e fiefia ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Tau ō mai pē tau fai. Moʻoni ai ʻa e Saame, ʻa e himi pē. ʻOua te ke mālōlō ko hotau kolo ē. Ko e nofo muli eni, ko e kumi pē ha ʻapi. Ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō. Ko hotau ʻapi pē, ko ʻene ʻosi pē tau ʻalu mālōlō ki ai. Ko ia, fai mai ha hiva kae lava mai ʻo tānaki e vahe hongofulu. ʻOku ou fonu. ʻOku tāpuakiʻi ʻeku moʻui he ʻaho kotoa. Tatau pē ʻi he efiafi pea mo e pongipongi, ʻoku ou fonu tāpuaki, ʻoku ou fonu tāpuaki. mālō moʻoni ʻa e Saame. ʻOku mau fonu tāpuaki ʻi he pongipongi mo e efiafi ʻEiki. Pea ʻoku tonu leva ke mau fakamālōʻia homau Tuʻi, homau ʻEiki, ko ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e tāpuaki. ʻEiki, mau fakamālō kiate koe ʻa e lava lelei e ngāue he ʻaho ko eni. Naʻe tala he tangata, palani he tangata kae fakaaʻu meʻa, ʻoku ou fakafetaʻi ai mo fakamālō. ʻEiki, ʻoku ou kole kiate koe, tāpuekina e ngaahi nima kotoa pē naʻa nau foaki. Toe fakafoki ʻEiki, moʻoni ʻa e lau ʻa e tangata malanga. Lī atu hoʻo mā ke fukahi vai, toe fakafonu mai ʻEiki, ke fonu ʻo fonu pitopito ʻEiki. Mau hanga atu kiate koe ʻEiki, mau fakamālō koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ē ʻoku ʻamanaki ke ne fai e vahevahe hoʻo folofola, lea pē ʻiate ia ʻa e mālohi ʻa e ʻAfiona. Ko e hā e folofola ke ʻomai ke ako ai ʻemau moʻui? Mau fiemaʻu pē hoʻo tokoni, mau fiemaʻu pē hoʻo tataki. Fakaaʻu kimautolu ʻi he meʻalea, ʻi he worship, ʻi he fakahikihiki, ʻi he talitali ʻEiki, ʻi he tokotaha kotoa pē te nau toki lava mai. Fakaaʻu pea ke fakakakato, ʻoku mau lotu ʻEiki ko e moʻui ʻa Peti, kae moʻui ʻa Malakai, ʻoku hapai hoʻo feilaulau. Fai tokonia kinaua mo hona fāmili. Fakamālō kiate koe ʻEiki, ko e fakahaofi naʻe fai kia Peti ʻEiki. ʻOku kei tuʻu atu pē hoʻo kaunanga, mau ʻilo ʻoku ʻi ai hoʻo fokotuʻutuʻu, ʻoku ʻi ai hoʻo ʻai ngāue ʻAfiona. Ko e ʻAfiona pē ʻEiki. Mau kole pē kiate koe, tali siʻemau hū he pō, he efiafi ko eni ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. Fakapasipasi fakalāngilangiʻi e ʻOtua he efiafi ko eni. Talamai he folofola, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku mānava. Haleluia. Ke fakafetaʻi ia ki he ʻOtua he efiafi ko eni. ʻAmanaki ke ta ʻave ʻa e fua hota loungutu, ko e fakafetaʻi mo e fakamālō ʻi he efiafi ko eni, Siasi ʻo Petelihema. ʻUnuʻunu mai mo e loto ʻoku hangamālie. ʻAmanaki lelei ki he ʻOtua he efiafi ko eni, ʻoku ou tui ʻe ʻi ai pē meʻa ʻe lea e ʻOtua kiate koe he efiafi ko eni. Ka ʻoku fiemaʻu pē ke fakaʻatā ʻeta moʻui kiate ia. Ta sio pē kia Sīsū, ko ia pē ko e kamata mo e ngataʻanga. Haleluia. Kole pē ke ʻomi ha hiva ʻe taha. Ko e ʻoku vave mai ʻa e taimi naʻe likuesi ʻe Mele Palelei. Pea tau toki hoko atu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. kole pē ke mou angalelei, meʻa hake ki ʻolunga, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE Siasi ʻo Petelihema, fakalotolahiʻi ʻetau moʻui he efiafi ko eni. Tuku ke ke ʻunuʻunu mai mo e loto fakaʻatā. Fakahoungaʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki hoʻo moʻui, mei he Mōnite ʻo aʻu ki he Sāpate. ʻOku ta kau he lau, ta monūʻia ʻi he efiafi ko eni, ta kei maʻu ʻa e mānava moʻui. Siʻi lahi e kaungā fononga kuo ui atu ia ki ʻapi, ka fakafetaʻi ta toe mai. Pea ta maʻu e loto fakahoungaʻia he efiafi ko eni. Ko e hā ha ngaahi hiva ʻe ʻomi he tangata tāmeʻa he efiafi ko eni, fakahoungaʻi hota nima, fakahoungaʻi ho leʻo. Ke ke fakalāngilangiʻi e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he efiafi ko eni. ʻOua te ke toe sio koe ki hema, pe ko toʻomataʻu, fakamamaʻu pē ho tokanga he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Haleluia. Tau hiva mai e ngaahi hiva, tau hiva ki he ʻEiki, pea tau ʻohake ʻa e fua hota loungutu, ko e fakafetaʻi, ko e fakamālō ki he ʻOtua he efiafi ko eni. Ko e hā haʻata ngaahi ngāue he efiafi ko eni, tuku ke lāngilangiʻia tokotaha pē ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. Haleluia, mālō Sīsū, fakafetaʻi kiate koe. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi maʻa e ʻOtua ia ke mau fakatau atu he ʻAfiona, ko e ʻOtua ko e tatau ʻaneafi, ʻaho ni pea ki he pehē ʻo taʻengata. Fakafetaʻi Sīsū, haleluia. There is no God like our God. There is no God like Jehovah. You are faithful. You are faithful. Even when we are faithful, you remain faithful. There is no one like you. There is no one. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. What a wonderful name. Wonderful God. There is no one like you, O Lord. There is no Lord, be magnified in our singing. For you are Lord. You are our Be lifted up. Be exalted, Lord. Be exalted. Be exalted. Hallelujah, hallelujah. Praise. worship you, Lord. We worship you. You are our God. And from everlasting to everlasting, you remain our God forever. Praise the Lord. Praise the Lord. Be glorified in our praises. Be glorified in our praises. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Taʻengata, ʻEiki, talamai hoʻo folofola ke mau fuofua kumi ki ho puleʻanga mo hoʻo māʻoniʻoni, talamai te ke toki fakalahi ia kiate kimautolu. ʻEiki, ʻoku mau ʻi heni he efiafi ko eni ke mau fanongo ki he leʻo ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau hanga hake, ʻOtua, ko eni ʻa e fua homau loungutu, ko e fakafetaʻi, ko e fakamālō kiate koe. ʻEiki, mau tui ʻe ʻOtua naʻe pana mo kakala ki he ʻAfiona. Fakamolemoleʻi kimautolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi haʻamau ngaahi tōnounou, ʻa e tauhi mo e fakafeangai ʻoku fai kiate koe, ʻOtua. ʻEiki, te mau toe ʻalu kia hai? Ko koe homau tauhi, heʻikai te mau masiva. Ko koe ia ʻe ʻOtua naʻa ke hanga ʻo ui ʻa kimautolu ʻi he kuonga tuʻutuʻumālie. Talamai ko e ʻOtua koe ʻoku ʻikai ke ʻi ai e ʻata ʻo e fetoʻoaki pe ko e feliuliuaki. Mau fakafetaʻi homau laumālie ke taʻengata. Mau tauhi ʻa e ʻOtua ʻoku lahi, ʻOtua ʻoku ne mafeia e meʻa kotoa pē. Talamai ko homau poto ko e vale ia kiate koe. Talamai ko homau ngataʻanga ʻe kamata ia ʻe he ʻAfiona. Fakafetaʻi kiate koe Sihova. ʻEiki, ʻoku mau lotu he efiafi ko eni, tokoni faifekau, kau mai hono fāmili, ʻe ʻOtua. Mau lotu kiate koe. ʻAlasi e moʻui e fāmili ko eni, ko e hā ʻenau ngaahi fiemaʻu vivili fakafetaulaki ʻa e ʻAfiona, fakatatau pē ki hoʻo ngaahi palōmesi ʻe Tamai. Fai tāpuekina ʻenau moʻui ʻe ʻOtua. Pehē ki he moʻui ʻa Sāloni he potu ʻoku ne ʻi ai, Tesimoni ki he fakatonga ʻe ʻOtua, ʻEiki ʻoku ʻikai ke fakangalo heʻemau ngaahi lotu, moʻui ʻa Lualala ʻe ʻOtua. Fai tāpuekina hoʻo tamaioʻeiki ʻe ʻOtua, ʻa Easy Tea Pain, Lord. ʻEiki, ko e hā e mahaki, ko e hā e fokoutua, moʻua e sino, fakatōtōlaʻā ʻe ʻOtua, mau lotu he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, fakafetaulaki ki ho tamaioʻeiki, ʻEiki, e toenga ʻe ʻOtua ʻa e ngaahi mēmipa kotoa pē Siasi ʻo Petelihema. ʻEiki, ʻoku mau lotu kiate koe, fai tāpuekina ʻemau ngaahi moʻui. ʻEiki, mau fiefia he efiafi ko eni, ko ʻemau kaungā kau fakataha mo ʻemau faifekau ʻa Mōsese Siale ʻOtua. Fai tāpuekina hoʻo tamaioʻeiki ʻOtua, mau lotu ʻa e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona, ʻufiʻufi hoʻo tamaioʻeiki, vali taʻataʻa, fakamoʻui ai ʻOtua. Ko e hā e ngaahi fokoutua ʻe ʻOtua, moʻua ʻi hono sino ʻe ʻOtua. Mau lotu ʻe ʻOtua ʻe fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Haleluia. Tamai, ka ha meʻa te mau kole, te ke foaki, tukituki pea te ke toʻo ia kiate kimautolu. ʻEiki, Tamai ʻo ʻEiki, te ne vilingia ʻi moʻunga, vahevahe hoʻo folofola ʻe Tamai. Kae tāpuekina hoʻo Tamai ʻEiki, tuku ke ne lea mālohi ʻaki hoʻo folofola. Ke hoko ia ko e kāpasa, ko e tūhulu, akonakiʻi ai ʻemau moʻui, tāpuakiʻi ai ʻa kimautolu he efiafi ko eni. ʻA e lelei, ʻa e lāngilangi, mau fiefia pē Sihova ke mau fakafoki, ke fakateunga ʻaki pē ʻa e ʻAfiona ʻia Kalaisi Sīsū ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. Kole pē ki he kau hiva ke ʻomi pē ha hiva ʻe taha, talitali ʻaki e Tamai ʻEiki, Tiki Lātū ke ne hoko mai mo e folofola he efiafi ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻApā Tamai, mau toe hanga atu he ʻaho ko eni, ko e ʻuhinga ko e folofola, mau lotu kiate koe ke ke Laumālie Māʻoniʻoni, ke ke ʻomi ha ivi mo e mālohi ki he kāingalotu, ke nau fanongoa hoʻo folofola he houa ko eni. Mau lotu kiate koe ke tāpuekina e fakafoʻituitui, pea kia kinautolu ʻikai ke nau lava mai, ke nau mamata mai he ope. Ke huafa pē ʻo e ʻAlo ko Kalaisi ko homau Fakamoʻui, ʻēmeni. ʻOatu ʻa e fakatapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ne ʻafio. Tolu Tahaʻi ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, ka ko hono Laumālie, ʻoku ne ʻafio ʻiate kitautolu he houa ko eni. I'd like to pay my utmost respect to the three Trinity who is among us all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Tapu ki he potu tapu kuo fakatapui. Pay my respect to the front and those that have been acknowledged. Ke fai ai ʻetau hū mo ʻetau fakafetaʻi. So that we are able to give praise and worship our God. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau. I'd like to pay my utmost respect to our pastor. Mo hono fale. And also his household. Tokoni faifekau. To the assistant pastor. Mo hono fāmili. And also to the family. Kau fineʻeiki. To our women. Kau tangataʻeiki e lotu. And the men of our church. Pehē ki he talavou mo e finemui, kae ʻumaʻā ʻetau ngaahi fānau he efiafi ni. Also to our younger generation and our young adults who are here with us this evening. Kau toʻo e faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi vahevahe he efiafi ni. But I'd like to take this opportunity to be able to share with you this evening. ʻI he Kosipeli ʻa Sione. The Gospel of John, vahe 20, chapter 20, veesi 22. Verse 22. Pea hili ʻene lea ni, Pea ne mānava hifo ia kiate kinautolu, ʻo pehē, maʻu ʻe kimoutolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. And with that he breathed on them and said, "Receive the Holy Spirit." ʻI he Paaki Foʻou, ʻoku pehē. The new translation, the new version. Pea hili ʻene lea. And when he said, Pehē, naʻa ne hō kiate kinautolu. He said he breathed life. ʻO ne folofola. And he worded. Mou maʻu Laumālie Māʻoniʻoni ā. To receive the Holy Spirit and be righteous. Naʻe ʻi ai tokua ha kātoanga ʻa e kiʻi kolo. You know, in this town, there was a celebration. Ko e hopoki ʻenau mīsini palau foʻou. And they were celebrating their new tractor. Ke teuteu ʻenau polokalama ngāue ke uta atu ki muli. Prepare their plantation so that they can send it off overseas. Ka ʻi he meʻa atu ʻa e ʻEiki Nōpele. But because of the noble of the town, Ke fakamoʻui e mīsini palau. They waited for that noble of the town to come and to turn on the tractor. Naʻe ʻikai siʻi ʻene kiʻi ngū ʻe taha. He didn't make any sound. Pea feleleʻaki e kau faama. So the farmers started to run around in the town. Pea toki pehē atu he kiʻi leka. And then this young boy said, Vakai atu. Check. Pe ʻoku maha ʻa e tangikē ʻo e palau. It's empty. Pea vakai atu. And check. Tā koā ne maha pakupaku. And they realized it was completely empty. Ko ia ai. So therefore, Ne utu. They filled it up. Pea toki fiefia e kau faama. So then the farmers Pea meʻa atu e ʻEiki Nōpele. Rejoiced, and then the noble Pea fiefia e kau faama. Went on his way, and the farmers were happy. Siasi ʻo e ʻEiki. Church of God. Ko ʻetau lotu ʻoku hangē ha palau. It's like a tractor. Kuo ʻosi maau ke fai ha ngāue. Is the work ready for us to work? Ka ʻo kapau ʻoku tau ʻalu maha holo pē. And if we are going around empty, Ka sio mai, ko e maha. And when they look at you, it's empty. Ka lea, ko e koto ngeʻesi. It's completely empty. Pea ka toe malanga, hangē ko ʻeku fai he efiafi ni. Like what I'm doing today. Ko e maha atu hangē ko e maha. It's empty upon empty. Ka ʻoua te mou loto siʻi. But do not He kuo talaʻofa mai ʻa e ʻEiki. Because God has worded Mou maʻu Laumālie. To receive the Holy Spirit. Ko e Kosipeli eni hono fā. This is the fourth gospel. Ko e hiki tohi ʻe Sione. And the book of John. Ko Sione naʻe ʻofa ai ʻa e ʻEiki. And John, God loved John. Ko e lahi naʻe fakahā ʻe he ʻEiki he motu maka ko Pātimosi. And this is John from Patmos. ʻO ne mata vīsone ai. And where he had a vision. Amen. Ki he meʻa naʻe tohi ʻe Sione ki he taʻehāmai. To what John wrote to the unknown. Ko e ngaahi Kalisitolosia ʻo e moʻui. To mysterious part of life. Sio loloto, mo sio taʻaki. To those that look within and those that look with gossip. Mo hakule. And those that dig right in. He naʻe sio mai pē ʻa Sīsū. Because, you know, when Jesus see Ki he kakai. The people, Pea nau moʻui ai. They were saved. Mei honau ngaahi vaivaiʻanga. Even among their weakness. Ko e faʻahinga ivi ia. You know, that is the sort of strength Mo e mafai. And the power ʻOku hoko mai mo e Laumālie Māʻoniʻoni. That the Holy Spirit comes upon. Laumālie Māʻoniʻoni. And the Holy Spirit. Ko e Laumālie ia ʻoku fakahaaʻi ʻa e ivi moʻui. And that is the Holy Spirit that reveals ʻA e tokotaha ʻoku lea. The person who is speaking. Ko e Kalisi. Pe ko e Paneuma. Profeta. ʻOku ʻuhinga pē, ko e ʻea pe ko ha matangi. And this type of thing is like a type of weather, or like, you know, a wind. Hangē pē ʻoku tau moʻui ʻi he ʻea. And it's like we breathe with air. Ke tau mānava. And we breathe within the air. Amen. ʻOku pehē pē ʻa e ivi moʻui mei he ʻOtua. And this is a sort of life from God. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni. And the Holy Spirit. Ko e pēsona ia hono tolu. And this is part three ʻo e Tolu Tapu Taha ʻi ʻOtua. Of the three Trinity of God. Ka ke tau tokanga ki he talaʻofa kuo fai mai ʻe he ʻEiki. But for us to be on alert for the promise of God. Maʻa kitautolu he efiafi ni. For us all this evening. Mou maʻu Laumālie Māʻoniʻoni. To be filled with the Holy Spirit. Siasi. Church. Ke tau fakatomala. We need to repent. ʻI heʻetau ngaahi angahala. All our sins. Pea ke tau fakamolemole ki he ʻEiki. And we ask forgiveness from God. Pea teuʻi kitautolu. And as He prepares us Ke tau maʻu e meʻaʻofa. To receive that gift Mei he ʻOtua. From God. Ko e ivi ʻoku fai ʻaki ʻetau ngāue. That is the strength that we use to do our works. Fai ʻaki ʻetau lotu. To use to do our prayers. Pea tau ō ki māmani. And when we go out to the world, ʻO fakamoʻui laumālie. To save souls. ʻO e kakai. The people. Akonaki. Teach. Pea fakatomala. And repent. Pea tui pīkitai kia Kalaisi. And hold on to Christ. Pea te tau maʻu ai e Laumālie Māʻoniʻoni. And they will receive the Holy Spirit. Ko e ʻOtua ʻoku ʻafio tuʻumaʻu. For He is a steadfast God. ʻIate kitautolu. Within us. Pea fekauʻi kitautolu ʻe he Laumālie. And the Holy Spirit will then command us. Ke tau ō fakamoʻui laumālie. To go out and save souls. Ko e ngāue totonu ia ʻa e siasi. And that is our duty as a church. Ko e fakamoʻui laumālie. Our rightful duty is to save souls. Amen. ʻA ia ko e moʻui ʻi he kakano, And those that live in flesh, sino, ʻatamai, body, and laumālie. Also in mind and soul and spirit. Sio ke ke ʻilo. Look and know. Pea ke fanongo ke ke ongoʻi. And listen and hear. ʻA e siʻi tautapa, ʻa e siʻi kakai. As these people are holding on. ʻOku moʻua tamaki he ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui ni. Who are struggling with the difficulties of life. Ko e anga pē ia ʻo e māmani ko eni. You know, that is all part of this world. Ko e matelie. Is our worldly life. Ka ko hono faitoʻo ʻo e matelie. Medicine to these worldly life. Ko e Laumālie. Is the Holy Spirit. Fakaongo atu ʻa e ʻofa mo e ivi fakamoʻui mei he ʻOtua. So to reach out and share the strength and power Ki he kakai kotoa pē. To every kind. Pea te nau maʻu. And that they Moʻui ai he ʻaho ni. And that they will live on today. Pea ki he taʻengata. And forevermore. ʻE tokoni hoʻo lau ho Tohi Tapu. It will help you to read your Bible. Fakaʻaho. Daily. Fakalaulauloto. And memorize and meditate. Lotu lilo. And you will pray earnestly. Tauhi hoʻo ʻaukai. And you will keep your fast. Mo teuteu ai hoʻo fononga. And prepare your way. ʻI he hala ʻo e fakatomala. The way of the repentance. Pea tui pīkitai kia Kalaisi. And hold on and trust in God. Fakamanatu atu. So, to remind you all, Kuo ʻosi talaʻofa mai ʻe he ʻEiki. The Lord has promised Mou maʻu Laumālie Māʻoniʻoni. To receive the Holy Spirit. ʻOku ou fakaafeʻi e Laumālie ʻo e ʻEiki. And therefore I invite the Holy Spirit of God Ke ne hifo. To come down ʻO ʻafio he siasi ʻo Petelihema. And to be among the church of Bethlehem. ʻI he ʻaho ni. Today. Pea ki he taʻengata. And forevermore. Amen. Amen. ʻOku ou fakaafeʻi ʻa Ola ke ne hiva mai. As I invite the singers to sing this song. Haʻu Laumālie. Come, Holy Spirit. ʻOku ou fakaafeʻi e faifekau ke ne fakaʻosi mai kitautolu. He ʻaho ni. Forward. Amen. Amen. Haleluia. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻOku kole ke ke tau toe faha ke patipati maʻa e kāinga kavenga ke fanongo lelei. Ko e fakaʻamu ʻa e tokotaha malanga maʻa Petelihema ke mou maʻu ʻa e Laumālie. ʻĒmeni. ʻOku ou tui ko e talanoa ko eni lolotonga eni e nofo ʻa e kau ākonga fakatahataha ʻi he feituʻu pē taha. Lolotonga pē kuo hū atu ʻa Sīsū ki honau lotolotonga, pea naʻa ne talaange kiate kinautolu, "Receive the Holy Spirit." Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e moʻoni ʻaupito, ka ha siasi heʻikai ke fakalele ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea kapau heʻikai ke ʻi ai ha moʻui individual, heʻikai ke fakalele ʻaki e Laumālie. Pea kapau ʻe ʻi ai ha lotu heʻikai ke fakalele ʻaki e Laumālie, tuenoa ʻa e kāingalotu ko ia, ʻe tuenoa e tokotaha ko ia. Heʻikai ke ʻi ai hano ivi, heʻikai ke ʻi ai hano mālohi. He ʻoku hangē e Laumālie ko eni fakamatala, ko ha meʻalele taʻe ʻi ai ha penisini, neongo ʻene matamatalelei ʻene tau homou ʻapi, ʻikai te ke lava koe ʻo ʻalu ha feituʻu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kāingalotu, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, it's not a wind. Ko e fehuʻi ko ē ki he Laumālie. It's not what is the Spirit. It's who is the Spirit. Fakatokangaʻi ki he ʻEiki, ē? Ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e fika tolu ia ʻo e Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻĒmeni? Ko e person, ko e tokotaha. Pea ko e palōmesi ko ia ʻa Sīsū, kapau ko e founga ko ē ke, kapau naʻa mou fanongo lelei, ko e founga ke tau maʻu ai e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e konga mahuʻinga e malanga ia. Kuo pau ke tau fakatomala. ʻĒmeni? Pau ke tau fakatomala, pea tau tali e ʻEiki ko Sīsū. Ko e lau ko ē ʻa e folofola, how can we receive the Holy Spirit? By believe in Jesus. Ko e founga te tau maʻu ai e Laumālie. Pea hangē ko hoʻo lotu fakafoʻituitui, ko hoʻo meditation, pea mo hoʻo fasting. Ko e meʻa te tau maʻu ai e Laumālie. ʻE kāingalotu, ʻoku ou fakaʻamu pē te tau mātuku ʻi he efiafi. Ko e kakai kitautolu ʻoku tau holi he Laumālie. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni, naʻe ʻi heni ia he taʻu ʻe 2000 ko ē. ʻAho Penitekosi, talu ʻene haʻu ko ia naʻe ʻikai pē ke toe ʻalu e Laumālie ki ha feituʻu. ʻOku ʻi heni. Pea ko ʻetau meʻa pē ʻoku tau fiemaʻu mei he kāingalotu, ke tau holi, tau fiemaʻu e Laumālie. He ko ʻetau tafoki hake pē ʻi ʻapi, pe ko e ngāue, pe ko e ʻapiako ʻoku mou ʻi ai. Holy Spirit, I need you. Holy Spirit, come to me. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE Tamai, ʻoku ou fakafetaʻi kiate koe. Ko e ʻuhinga ko hono toe fakamanatu mai kiate kimautolu, ka mau ka lotu taʻe kau ai e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku taʻeʻaonga pē ʻemau lotu. ʻOku mau lotu fakataha pea mo e kāingalotu Petelihema ʻi he efiafi ni. Hangē ko e akonaki naʻa mau fanongo ki ai mei hoʻo folofola, ke mau maʻu muʻa ho Laumālie. Ko ʻeku lotu ia ʻEiki ke ʻi ai e faʻahinga holi ʻi he kāingalotu ʻo Pētelihema, ke nau maʻu ʻa e Laumālie. He toki moʻoni ai ʻemau lotu, ʻe toki moʻoni ai ʻemau ʻofa, ʻe toki moʻoni ai ʻemau fakamolemole, ʻo ka mau ka maʻu e Laumālie. Ke pehē ʻemau tutuku ʻi he ʻaho ni, pea mo e akonaki ko eni, receive the Holy Spirit. Tuku ke mau ʻalu ko e kakai ʻoku mau fiemaʻu ho Laumālie, ko e kakai ʻoku fakafonu ʻaki ho Laumālie, ke mau ongoʻi ʻa e mafasia ke akonaki, pea ke malanga, pea ke fakamoʻoni ʻaki ʻa hoʻo kosipeli, ko e ongoongolelei, ko e ʻuhinga ke mau toe fakaikuna mai ha moʻui pe ko ha laumālie ki he falelotu ʻo Pētelihema. Tāpuekina siʻi kau fineʻeiki nau lava mai ki he lotu, pehē ki he kau tangataʻeiki he lotu. ʻOku ou lotu kiate koe, kinautolu ʻoku ʻikai ke lava mai ki Saione he ʻaho ni, ʻi ha faʻahinga ʻuhinga pē ʻoku ʻikai te mau ʻilo ʻe mautolu, ka ʻoku ʻafio ʻi he ʻAfiona. Mau lotu pē nima lelei ʻa e ʻAfiona ʻia kinautolu ʻoku ʻikai ke lava mai ki Saione. Kapau ko ha mahaki, mau lotu kiate koe he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ʻo Nāsaleti, ʻa e huafa ko ia ʻoku ke malava ai e meʻa kotoa pē, fakamoʻui kinautolu mei he ngaahi faingataʻa ʻoku nau maʻu ai. Pea kapau pē ko ha toe ʻuhinga, ʻEiki, mau lotu pē, tuku ke nau ʻilo ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ko e ʻOtua ʻoku ofi kiate kinautolu. Neongo pē pe ko fē ha feituʻu ʻoku nau ʻi ai, ʻoku ʻi ai pē ʻa e lotolotonga ʻa e ʻAfiona, he ko e ʻOtua ʻo e ofi ai. Fai tāpuekina ʻemau fānau ʻo aʻu ki heʻemau toʻutupu. ʻOku ou lotu kiate koe, tāpuekina siʻi mēmipa kotoa pē poate ʻoku lava mai. Tāpuekina kinautolu ʻi he ngaahi department, ʻoku nau taki e ngaahi department, pea mei he lahi taha ʻo aʻu ki he siʻisiʻi taha he falelotu ʻo Pētelihema. ʻOku ou lotu kiate koe, hoko mai ho nima lelei. Tāpuakiʻi kimautolu ʻi he ʻaho ni, pea ka mau ka mātuku, mau mātuku pea mo e lotolotonga ʻa e ʻAfiona, ʻi he melino pē ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi kiate koe ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, kāingalotu. Lava ʻetau